Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında "Gagauziya gün-gündän" programası büün dä sizi selämneer. Studiyada işleerim bän, Alöna Terzi. Musaafirlerim şansora karşımda. Bu sebeptän sizä dä bu yaamurlu gündä teklif ederim bizimnän birliktä olasınız, taa uygunca erleşäsiniz ekrannarınızın önündä. Çünkü çok meraklı hem önemli bir lafımız büün dä studiyamızda geçecek. Kalın bizimnän, bir-iki kıpımdan sora genä studiyamıza döneriz. Saygılı seyircilär, bu yıl tamannanêr 3 yıl, bu yıl dediynän, bu günnerdä tamannanêr 3 yıl, nicä Komrat kasabasında açıldı zanaat evi. Angı başarılarlan zanaat evi karşılêêr bu gözäl günü hem nesoy olaylar yapılaceklar, nesoy zanaatlar bu 3 yılın süresindä geliştirildilär hem ilerlederlär bu kurumun öndercileri hem uzmannarı, bu soruşlara büün onnar kendileri cuvap edeceklär. Büün bizdä musaafirliktä bulunêr Gagauziyanın zanaat evin öndercisi Pötr Kapaklı hem zanaat evin uzmanı, keramist Ulyana Trandafilova. Zaman hayır olsun, saygılı musaafirlerim, hoş geldiniz studiyamıza. Sabaa hayır olsun. Söledim, ani gözäl bir olay. Büün, kirez ayın 1-indä, büün nışannanêr 3 yıl, nicä zanaat evi açtı kendi kapularını ilk sıra Gagauziyanın uşaklarına deyni, yaşayannarına deyni. Bu 3 yılın süresindä, var nicä sölemää, gerçektän diil sade bir zanaat evi, ama bölä bir kultura merkezi oldu bu kurum. Çünkü turistlär geldiynän gelerlär, bakêrlar, Gagauziyanın yaşayannarı gelerlär, deneerlär kendi ellerinnän bir şey yapmaa. Hem gerçektän göreriz, ani çok başarılı bu denemeklär geçerlär. Ama bu uurlara etişincän, elbetki, bir uzun yol zanaat evin açılmasında, onu hazırlamakta, onu düzmektä geçti. Pötr, sizdän başlayalım. Kısadan akıllarına getirelim seyircilerin, nesoy bu olay oldu. Bu yol pek oldu interes. Biz 3 yıl geeri çekettik dışarıda, gerdik palatkaları, palatkaların altında çekettik çamurlan işlemää, gipslan. Büün biz pek gözäl var binamız, neredä var 70 uşaa da geler bizä zanaat evinä. Neredä biz pek islää uura uje kaldırdık çölmekçilii. Var pek çok bizdä şanlı uşaklar, angısına bulêrlar kendi kafasına görä, kendi meraklığına görä, canına görä. Meraklığına bulêrlar ölä bir er, neredän gelerlär çok, Kirsadan da gelerlär, Komrattan, Bucaktan, Beşalmadan gelerlär. Yani bölä bir er bulduunnan, ona annêêrlar, ani orada yakışêr nesä üürenmää, nesä yapmaa. Biz büünkü günä bakêrız, nicä biz geçirdik, çekettik, nedän hem azdan çekettik, hem ne uura etiştik. Da ileri dooru uje göreriz, ani lääzım taa büümää, lääzım uje açmaa şkola, neredä biz uje üüredecez bu zanaatı. Taa ileri baktıynan biz üüredecez zanaatçılıı, neredä lääzım işlemää. Yani uje düşünersin, ani ileri dooru lääzım olacek predpriyatiye nasıl açmaa, neredä yakışacek onnar işlesinnär. Zaten ne biz yapêrız, uje sorun var Kişinövdan da, turistlardan da, ani uje kayıl satın almaa, bölä işlär, onuştan bizä bu pek bir önemli bir iş, ani biz çekettik da büüyeriz, büüyeriz. İlerlersiniz. Pötr, bän aklıma getirerim, o 3 yıl geeri, biraz taa zeedäydi 3 yıldan, açan sän ilk sıra studiyamıza geldiydin da açıkladıydın kendi fikirini, ani sän isteersin bölä işi yapmaa, kendi düşünmeklerini, proektini açıkladıydın. O zamandan geçti 3 yıldan zeedä. Büün var mı pişmannık? Çünkü sän çok başarılı Rusiyada da işini götürärdin. Ani brakıp orada herbir işini, geldin beri, temeldän, var nicä sölemää, başladın bu işlän. Pişmannık yok mu? Ani braktın da büün bulunêrsın zanaat evindä, zanaatlanêrsın bu işlärlän. İslää soru, bän söleyecäm, bän geldim ölä bir fikirä, şindiki o, ani naşey olmadı benim yaşamamda, bän bişey için pişman olmayım, bän bakêrım ona nicä yaşamaa, nicä üüredici, bän üüreneyim bu iştä. Yani biz açtık, bän hiç pişman olmayım. Ani geldim beri, bölä kollektiv oldu bizdä, bölä Bizä çok işlär dä uydu binalan da, uydu grantlan da, ani biz aldık bu çölmekçiliklän, Оборудование. Оборудованиеylä uşaklar da. Biz, bän hem büük nicä плоды нашей работы, o görmää nicä uşaklar sevinmeliklän davranêrlar bu işä. Söledin, kollektiv taa islää toplandı. Elbetki, bu kollektivi toplamaa deyni dä yanında toplayabildin bu insannarı, angıları seninnän birliktä bir türlü düşünerlär hem bir neetleri var. Onnarın birisi dä Ulyana. Ulyana, sän ne zaman işittin zanaat evi için hem nesoy oldu ölä, ani sän düştün bu kollektiva? Bän o vakıtta, beki, bu мероприятие açılmak için hiç işitmediydim. Bän işittim, açan gördüm kapunun önündä Petya durêr. Da deer, ani arêêr bir keramist, olsa kolay, gelim yardım etmää. Da o zaman, açan bän annadım, ani ne olêr orada, bän katıldım. Da sevinerim bu günädän, ani ölä uura çıktık. Ama keramika uurunda sän Komrat kasabasında zanaatlanmardın, bulmadıydın ölä bir canına görä bir iş. Bu oldu bir unikal proekt sana deyni. Da, da. İsteerim nışannamaa, ani zanaat evin en ilk denemekleri, adımnarı gipslan işlemäkti. İlk bu açılışta da, ondan sora da, öncä dä taa çok gipslan işlärdilär. Sora Ulyana getirdi bu enilii zanaat evinä. Biz bir erdä düşündük, ani lääzım açmaa çölmekçilii. Zerä Petya hazırladı da o zaman bir гончарный круг, angısını bacaklan var nicä çevirmää, da düşünärdik, nicä üüretmää. Ama uşaklara zor geler bacaklan çevirmää. Onun için biz taa çok lepka yapardık, ellän denärdik yapmaa çölmekleri. Da ölä kırdırmaa uşakların ellerini. Nicä dä Petya söledi, çekettirdik dışarıda, palatka altında. No, çünkü binada remont işleri gidärdilär. Da, da. Ama pek meraklıydı, gözäldi, hererdä eşillik, hererdä gözellik. Uşaklar hiç daje düşünmärdilär, ani biz dışarıda oturêrız. Ama наоборот, sevinärdilär, ani ölä oldu bir atmosfera gözäl da gelärdilär çokluku. Hepsi istärdilär denemää kendisini, bakmaa, ne fasıl olêr bu çamurdan, nesä, bir küçük vakıt içindä ona çekederlär naşta yapmaa, yapmaa da çıkêr gözellik, kendilär mayıl olardılar. Onun için. İsteerim sölemää, ani nışannamaa, ani o ilk denemelär, angılarını uşaklar yaptılar, sora bu profesional tehnika peydalandıynan zanaat evindä bu çamurdan işleri yakmak fırını peydalandıynan siz onnarı sora yaktınız da uşaklar kendi işlerini gelip sora buldular, gördülär. Bu emoţiyalar için isteerim onu da. Onnar nicä bir sokrovişçä arardılar kendi işlerini, kim tutardı aklında, kim tanardı, kim tanamardı, bakardılar. Aman, çok gözäldi, çok işlär. Şindi o uşaklar, angıları 3 yıl uje gezerlär bizä, kendilär açan alêrlar bu işleri, ani şindi yapêrlar, onnar kendilär deerlär: "E, bän açan çekettirdim yapmaa, onnar başka türlüdü, şindi bän taa gözäl yapêrım." Kendilär görerlär, ani onnar çekettilär taa ii yapmaa çamurdan, sarı topraktan işleri. Ondan kaarä, ani o uşaklar, angıları deersiniz, 3 yıl gezerlär, bölä bir kolaylık var, kimin var serbest vakıdı, bir telefon açıp, var nicä bir pazar günü mü, bir cumertesi günü mü, bir afta arası mı gelip, ayläylän bölä unikal işleri denemää, yapmaa hem geçirmää bir gözäl vakıt zanaat evin uzmannarınnan barabar. Bu fikir neredän geldi, Pötr? Bu fikir, bu, annêêrsınız, o açan bilä bir er toplanêr, o toplêêr kendinä hudojnikleri, insanı, angısı isteer neysä yapmaa. Da biz açan göreriz, biz onun için dä yaptık o zanaat evini, ani küçüklää dä, büüklerä dä olsun kolaylık. Ani bişey fikirindä var, kimsey taa küçüktän tutêr, ya bän taa küçüktän meçtat ederim, ani naşey yapmaa, ili gonçarnıy krugta oturmaa. Da biz vereriz bunu denemää. Onun için bizdä toplanêr o insannar bizi saarêr, angısı üreklän bu işä çekilerlär, da görerlär da, ani nasıl bizdä atmosfera, onnar da katılêrlar ona. Bu çölmekçiliktän kaarä zanaat evi zanaatlanêr, söledim, gipslan zanaatlanêr, türlü formalara, sulu gipsi dökersin, sora o donêr da olêr kalıplara dökersin da olêr, nesoy kalıp, ona görä dä olêr bir çanak mı, çölmek mi, bir figura mı, bir predmet mi. Bundan kaarä taftaylan var işlär. Taftadan sora susakçılık, ilk yıllardan taa siz alındınız bu iştän, başladınız. Bu iş angı uurda büün bulunêr? Büüdersiniz mi susakları? Büüttüü susaklarlan ne yaptınız hem? Zanaat evindä biz halis çekettirdik birkaç tarafa, ani denemää, hem dä o bizdä vardı neydän çeketmää, sölemää gipsi, bän işlärdim, bendä masterskaya vardı, bendä kalıp ta vardı, gips tä vardı, onuştan biz çekettirdik ölä master-klaslardan. Şindiki vakıtta biz, çölmekçilik bizdä pek islää gitti. Bizdä var tehnika, bizdä var kim uje, bizim uçeniklär, bizim kim üürener bizdä, onnar uje yakışêr üüretsinnär. Te var Ulyananın kızı, Karina Trandafilova. O ölä açıldı uşak, ölä skulpturalar yapêr, ölä hudojnik, ani biz onu uje isteeriz bizä işä almaa, ani o da üüretsin. Bu iştän isteerim sölemää, ani Komratta zanaat evi, biz uje alêrız bir uuru, o çölmekçilik, isteeriz, ani olsun çölmekçilik okulu. Onuştan o bina diil büük, ama çölmekçilikçä o olacek pek islää, yani bir turistiçeskiy dä olsun bir uurda. Öbür uurlu biz şindi açêrız Beşalmada filial, orada verdilär bizä uşak başçasını, orada pek büük er dä, orada biz uje çekecez ilerlemää bu gipslan da, diil sade kalıplara dökmää, ama alacez uje uuru, nicä ustalık bu uurda işlemää. Genä pek çok orada olacek, orada olacek soţialnıy masterskayalar, ani anda biz genä üüredecez, işä alacez, genä turistiçeskiy obyekt olacek. Onuştan isteerim sölemää, te biz üç yılda neyä geldik burada. Onuştan biz isteeriz, Ulyanaylan da ölä işä geldik, ani çok daalışmamaa bir erä, almaa bir çölmekçilii da burada onunnan işlemää. Zaten çölmekçidä pek çok var uur, ne anda işlemää, angı tarafa. Onuştan biz çıkacez te bölä bir предложениеlän, tekliflän ispolkoma, управление образования, администрации Комратской, ani yapmaa bir soţialnıy bir er, nicä şkola, neredä biz uşakları, angısına zorluk bulêrlar şkolalarda üürenmää, biz onu alacez, bizim, savaşacez üüretmää, bizimnän işlesinnär. Zaten ellän işlemää o diil o kadar fikirlän lääzım tutmaa akılına informaţiyayı. Onuştan bu uurda yakışêr uşaklar açılsınnar, hem biz ne kadar işleeriz uşaklarlan, biz görmedik, ani bir uşak olmasın şanlı, tvorçeskiy, hepsi yakışêr bulsun keramikada kendi erciini. Onuştan te ölä bir proektlän biz şindi düşüneriz bu yılın çeketmesindä yapmaa. Bu tafta ustacılıı, o da mı geçecek Beşalma küüyünä? Ani burada olmayacek, çünkü biz bileriz, ani sofralar gözäl yapılêrlar zanaat evindä, gözäl slemgeler, türlü başka proektlär taftadan yapılêrlar. Genä söleyecäm, ani bina küçük, biz orada çekettiydik garajda. Если demäm büük açmaa masterskaya, neredä olacek hepsi instrumentlär, neredä küçük material tutmaa, bizä orası pek kıstav, küçük. Onuştan Beşalmada olacek uje, bän uje orada yapêrım bir büük masterskaya, neredä olacek оборудованиелär, instrumentlär, ventilyaţiya, hepsi olacek o uurda, ani yakışsın işlemää uşaklan da, saalıına olmasın, kötülük etmesin da. Te bu fikirlän biz davranêrız. Onuştan keramika olacek Komratta indi bir центр керамический, neredä biz. Büün ne kadar sorumnu uşaklarlan hem analarlan, bobalarlan biz annadık, ne kadar sorumnu büün turistlärlän, angıları gelerlär başka memleketlerdän. Çünkü bu üç yılın süresindä isteerim nışannamaa, ani zanaat evi girdi diil sade insannarın üreklerinä hem evlerinä, ama girdi turistlerin cannarına, halklararası televizionnar çıkardılar türlü reportajlar, türlü programmalar, jurnallarda, dergilerdä. Ani 3 yıl o kadar kısa bir zaman, ama zanaat evi için, Gagauziyanın zanaat evi için, bütün türk dünnäsı, var nicä söleyim, büün biler, hem diil sade türk dünnäsı, ama Rusiyada, başka devletlerdä, Germaniyada, o taraflarda hepsi bilerlär, ani Gagauziyada peydalandı bölä bir iş. Ne kadar büün sorumnu turistlerdä bu zanaat eviniz, hem pandemiya vakıdından duydunuz mu turistlerin iisikliini? Çok gözäl soruş, hem dä pek önemli, zerä bu vakıtta, pandemiya vakıtta vardı çok problem. Ama bizdä, nicä deerlär, kapular hiç kapanmardılar. Çünkü bizi Moldovada alem taa çok bilerlär, ne kadar Gagauziyada, hem dä başka ülkelerdän hep sorêrlar, ne zaman var nicä gelmää, nesoysa turistlär taa kurulêrlar gelmää, nesoysa gelerlär, ama bizdä var bu pandemiya için bütün hepsi техника безопасности biz соблюдать ederiz. Onun için, açan var vakıdımız, biz onnarı teklif ederiz da göstereriz, ne lääzım. Kim isteer görmää, nicä ekskursiya gibi gelerlär, kim isteer denemää kendisini, yapêrız nicä bir master-klass. Bizdä var ölä возможность, ani toplamaa hem az, hem dä çok kollektiv, ani dä var nicä göstermää, bir erdä üüretmää, osa makar konuşmaa. Onun için bu pandemiya kadar bän duymadım, bilmeerim, ölä eesiklii, çünkü vardı çok bizdä возможность, biz onlayn getirdik, geçirdik çok master-klass bütün Moldovaya, katıldık da üürettik, gösterdik onlayn bizim şkolamızı, yaptık videoreportaj onlayn bizim şkolam için, keramika için, uşaklar için, master-klasslar için. Onun için kim çok, nicä deerlär, tutêrlar kendini, nu, internettä dä herbir bizim aramıza görerlär. Onnar herbir, her kerä görerlär hepsi informaţiya. Biz savaşêrız koymaa herbir sveji informaţiya, herbir, ani ne yaptık, kiminnän buluştuk, kiminnän buluştuk onlayn, uşakları nereyi getirdik, nereyi katıldık, herbir koyêrız, göstereriz kendimizi, uurumuzu. Onun için bu pandemiyada bän duymadım, ani oldu bendä eesiklik. Bän ölä nicä işlärdim, beki dä taa çok işledim. Onlayn konferenţiyalar hem onlayn uroklar sölediniz dä, bir sıra bän evä gidärkän avşamüstü uuradım zanaat evinä. Uşaklar gelmiştilär, Ulyana hepsinä hazırlamış birär paketlär içindä birär parça çamur, ani uşaklar evä gelsinnär, onlayn yapaceklar ertesi günü urokta, da sora uşaklar getireceklär yakmaya. Da, onnar kurudardılar. Bilersiniz, bu onlayn uroklar beki dä taa islää oldular, zerä onnar kendilär evdä düşünärdilär, nicä kurutmaa. Biz üüredärdik. Biz burada göstereriz kendimiz, ama evdä onnar kendilär çekedärdilär. Nicä lääzım dooru kurutmaa, neredä tutmaa, onnar kırılmasınnar, nicä getirmää, nicä transportirovka. Onnar ölä duygulu yaklaştılar bu işä. Bana kalsa, nicä deerlär, taa oldular, taa duygu yaklaştılar. Taa cuvapçı. Da, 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 yaklaştılar bu işä. Bir parça vakıt zanaat evindä başladıydı taa bir zanaat, gobeleni yapmaa başladıydınız. Hem bilerim, ani odaların birisindä dikmä maşinkası vardı. Uşaklara bu taraftan da nelärisä savaşardınız üüretmää. Büün bu işlär ilerleerlär mi? Uşaklar çekilerlär mi? Osa keramika hep o kadar aldı önünü mü? Keramika aldı önünü, ama bu maşinalar, ani durêrlar, onnar bizä olacek yardımcı. Zerä biz düşüneriz dikmää beki birär poşet bizim çölmeklerä, beki birär makrame örmää. Da gobelen biz ilerlämedik. No düşünerim, beki ileri dooru ölä olarsa da, ani karşımıza çıkacek bir genä ustacık, angısı çekilecek bu işä. Biz verecez возможность, nicä deerlär, ilerlemää bu işi, zerä taa brakmadık ideyi, taa brakmadık, isteeriz ileri dooru, zerä Hem dikmää dä, hem örmää dä, hem makrame, hem gobelen. O hep, nicä deerlär, birär telä evelki zanaatlara çekiler. Onun için bizdä, nicä deerlär, biz возрождать ederiz evelki zanaatları, da o düşünmeyi, o ideyi isteeriz hep tutmaa, da ileri dooru beki taa ii, taa çok развивать edecez. Evelki zanaatlar için bän sordum soruşumu susaklar için, Pötr. Susakların zanaatı büün angı uurda hem uşaklar meraklanêrlar mı bu işlän? Uşaklar meraklanêr. Biz ilkin çekettik büütmää onu. Şindi bizdä var, ne kadar biz uje 2 yıl büüttük onu, hepsi material var susaklar. Bu uurda genä katılacez, мастерская söleyecez, ani işlemää uşaklarlan, bän ölä annadım, diil annadım, ölä dä var, hem önemli o техника безопасности. Yani, bencä prioritetta uşaan saalıı ilkin. İşlemää susaklarlan lääzım genä olsun, ventilaţiya lääzım olsun, bu işä lääzım pek dikkat, bu işä вообще bütün zanaat işleri ilkin çekeder безопасности. Uşak beki taa bişey bilmeer, biz lääzım ona uje gösterelim. Gösterelim, annadalım, ani yavaş olsun, ellerini yakmasın, beki kesmesin, çünkü susaklar çok. Aldın taftalan da işlemää, o pek lääzım dikkat olsun. Bilä çok uşak ta var, ka biz savaşêrız artlıına bakmaa, uşaklar taa küçük, da ona beki korkusu yok, aklısı vermeer. Onun için biz bu işä, ani bu işlän var bizdä naşlän işlemää. Biz Beşalmada bu işlän başlayacez bu uurda işlemää. Biz bu yıl genä susak koyduk. Biz toplêêrız, toplêêrız, ama sora ama bizdä olacek başlayacez işletmää ondan pek çok. İsteerim, siz sordunuz turistlär için, bu yıl oldu bir, yaptılar bir marşrut. Neredä girdi zanaatçılar, bütün Moldovanın zanaatçılıı, neredä turist yakışêr görsün, nasıl zanaatlan, bir karta gibi bir şey. Da, kimä yakışêr zanaatçılıa girmää. Biz Gagauziyada ilk girdik bu işä. Nu, biz dä sanêrım girdik ölä. Ani şindi kim dä gelmeer turistlär, göreceklär, ki Gagauziyada var ölä bir zanaat eri, zanaatçılar, neredä onnar göstererlär master-klass, neredä annadêrlar keramika için dä, zanaatçılık için dä. Onun için bu potenţial pek büük turizmdä baktıynan. Hem dä var bir, o bizim er, öncä bir aktiv turist, turist yakışêr gelsin, baksın, seslesin, ama o da yakışêr bişey yapsın da ellän. O sora yakışêr kalêr bizdä, biz onu fırından geçireriz da yakışêr poçtadan yollayalım bütün dünnä, neredä o turist. Poçtadan ya da bir stimul geeri dönmää deyni, almaa deyni kendi işini. Da, o da var. Ama bän görerim, var te bu, açan turist geler, o muzeydän kaarı isteer görmää, nicä bizim insan işleer, ne yapêr, angı tvorçestvo tarafından aşılêr, nasıl uurda bulunêr. Onun için biz olduk ölä bir er, neredä turistlär bu işi yakışêr görsünnär. Gerçektän, nicä biz uşakları da üürederiz, o pek bir, ölä çok er yok. Onun için. Ulyana söledi, var kolayımız dikmää bir torba, bir suvenir için, bölä olsun dolu, bütün ürektän bir suvenir. Bän getirerim aklıma 3 yıl geeri, açan siz açıklardınız taa bu ideyayı, bölä bir fikir vardı, ani uşakları üüretmää internetin yardımınnan, sora satmaa da kendi işlerini bir suvenir olarak dünnenin herbir köşesinä, sölediniz, poçtadan var nicä büün yollamaa. Bu fikir ilerledi mi? Büün uşaklarlan yapılan işlär ya da sizinnän yapılan işlär sorumnu mu? Var mı, deyelim, insannar başka ülkelerdän isteerlär mi satın almaa, var mı kolayınız yollamaa? Alöna, biz 3 yıl geeri lafedärdik bu işi, siz bilersiniz, şindi pandemiyadan sora, pandemiya çeketti, bu iş taa da aktualnıy oldu. Hepsi geçti. El işçilii uje hepsi internettän satêr. O ölä bir kolaylık, ani evdän çıkmadın, poçtaylan geeri yakışêr bu işi yapmaa. Bu fikir hep yaşêêr, bu fikir biz şindi kendimiz uje açacez, internettä çekecez işlemää, nicä organizaţiya da satmaa bizim malları, naşı biz yapêrız. Hem isteerim sölemää, ani zanaatçılık, büün zanaatçı hem ilk instrument, samıı önemli, söleyecäm, o kompyuter, internet. Beki çoyuna o fasıl gelecek, ama şindi uje ustacılık ta ölä diil lääzım ileri, istärsän ustacılık üürenmää, lääzım kimsey usta olsun da o üüredecek. Ama şindi varsa sendä istedik üürenmää, sän yakışa internettän üürenärsin. Biz kendimiz keramikayı, yakışa sölemää, ani internettän buradan işideriz, buradan okuyêrız, buradan göreriz. Onuştan ölä bir unikal iş bu vakıtta, ani onu lääzım koymaa nicä prioritet ilk, ani zerä onda perspektiva var. Sän üürendiynän zanaatçılıı, bu uurdan kendi mallarını satarsın, insan görsün. Onuştan bu pek aktualno. Biz te yaptık объявление, ani büün bizdä zanaat evi 3 yıl olêr. Zaten объявление, bakêrım, uje okumuş 4000 kişi, ani internet, onuştan biz отдельно açacez, neredä bizdä olacek kompyuterlär, neredän biz üüredecez. Bu, bän sanêrım, ileri dooru 3 yılın içindä zaten çıkacek olacek. Ulyana, büünkü gündä kaç uşak gezerlär o zanaat evinä? Bizdä 70 uşaktan zeedä var. Gezerlär, ne kadar var kolayı, ama düşünerim, ani şindi bu yaz vakıdında olacek bizdä taa çok uşak. Da, da, lääzım olacek hazırlamaa taa çok er. Düşüneriz, beki genä çıkacez dışarıda yapmaa, zerä orada çok gözäl erlär var. Var nicä orada da yapmaa. Te nicä benim kızım bana yardım eder her gün şindi orada. Gösterer skulptura tarafını nicä üüretmää küçüklerä. O küçüklär çekiler ona, hepsi bakêrlar, nicä o yapêr, o annadı, nicä lääzım da. Sanêrım, onnara kadar, hem küçüklerä, o var nicä kaplasın bu işi da ileri dooru göstersin. Biz bileriz, ani kirez ayın 1-indä lääzım da olsun bir yortu zanaat evindä, ama havalar yaamurlu, onuştan olacek bu yortu, ama başka gün annadınız bu gün için, hem ne planêrsınız yapmaa büün? Biz büün istädik dışarıda da olsun мероприятие. Onuştan pek bilä yaamurda, da islää biz ölä düşündük, ani almaa başka günü koymaa. Biz düşüneriz, ani cumertisinä hava tutarsa, biz yazacez da. Zaten hepsi internettä bakêr bizi, biz isteeriz orada yapmaa День открытых дверей, ani hepsi, kim isteer gelmää, görmää, beki bizi, görmää bizim galereya, neredä uşakların işleri var, görsünnär masterskayaları, участвовать etsinnär master-klaslarda, olacek гончарный круг, лепка, Kuran bizim oyunu üüredecez oynamaa. Gipslän uşaklara, küçük uşaklara gipslän işi olacek. Resimneyecez bir erdä. Resimneyecez. Bizim hem islää üürencilerä diploma yaptık, hazırladık. Onuştan hem dä ölä bir iş isteeriz, ani bizim uçeniklär, kim bizdä üürener, onnar kendileri üüretsinnär, kim bizä gelecek musaafirlär, görsünnär onun uurunu, ani onnar uje kendileri üürederlär. Onuştan te bölä bir düşündük, onnar hepsi bu işä katıldılar, pek sevinerlär, dün hazırlandık, yardım ederlär. Biz orada nicä uje büük bir aylä olduk, bizdä diil okul, ani bir büük aylä, aylä ustacı, ustalar. Usta aylesi. Da. Onnar küçük, ama pek perspektivnıy. Bän görerim, ani uşak katıldıynan bilä işä, o beki olmayacek keramikada usta, ama o yakışa ayırsın ileri dooru kendinä profesiya üürenmää, творческий профессия, o uje annadı bunun gözelliini, dadını, nicä yakışa sölemää. Saa olunuz, ani buldunuz vakıt büün gelmää. Umutlanêrım, ani hepsi bu plannar gerçekleneceklär, kısa zamanda gerçekleneceklär. Hem ne bileyim, beki 3 yıldan sora, taa 3 yıldan sora bakmışın, zanaat evi o kadar genişlenmiş, büümüş, ani diil sade türk dünnäsı hem Rusiya bilsin, ama bütün dünnä biler, ani Gagauziyada var bölä bir unikal er, neredä yapêrlar bölä unikal işleri. Başarılar dilerim sizä, hem aftanın sonunda da umutlanêrız, ani havalar islää olacek da bu gözäl günü geçiräbileceniz, siiredicilerä hem sesleyicilerä, elbetki, anons yapacenız Facebook sayfalarında, internet sayfalarında, kimin var kolayı, onnar göreceklär, okuyaceklar. Saa olun, taa bir kerä deerim sizä, saygılı siiredicilär. Sizä dä deerim saa olun, ani bizimnän birliktäydiniz. Taa bir kerä aklınıza getirerim, ani büün studiyamızda bulundu Gagauziyanın zanaat evinin öndercisi Pötr Kapaklı hem zanaat evinin uzmanı, keramist Ulyana Trandafilova. Hepsinizä saa olun, ani bizimnän birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan. Gelän buluşmaklara GRT kanalında.